E dia grandi awe, 4 di october, ta dia di San Francisco de Asis. Un aña mas, conhuntamente cu nos Monseñor Obispo Luis Antonio Secco, nos ta celebra e gran dia aki cu e comunidad di Aruba. Hunto cu nos pastornan, mayorianan di Aruba, tambe a celebra e dia grandi aki. Y awe, despues di basta aña, manera nos ta bisa, nos tin e honor di di tin nos Luis, nos Monseñor Luis Antonio Secco cu nos, na unda cu awe nochi nos ta para ketu un rato y dunele e honor y bisele danki, danki pa ta nos obispo pa tur e añanan y pa tur e fiestanan di nos parokia e tawata presente. Pa es rason aki nos a a homenagi'e cu un kalender 2024 na unda cu nos por wak nos a tuma un shot na unda cu basta aña pasa manera el a bisa na unda el a cunsa su obispado conhuntamente cu nos Pro-Catedral San Francisco riba djele. Tambe nos a dun'el un bunito recuerdo di nos dushi Aruba na unda cu tin simbolonan nos ta wak, na e reinjannan a ponele y na unda cu nos ta gradici'e cu pa asina e por pone e recuerdo aki den su cas cu segun e temponan ta bay e ta corda riba Aruba y riba e pueblo di Oranjestad, e pueblo di Aruba, con hopi nos ta stimele tambe. Alabes tambe nos tin un otro kalender, tambe nos Papa Francisco, cu e aña akinan nos sa cu ta bay ta su ultimo aña, nos a dun'e e honor eynan tambe pa e kalender. Pero un bes mas, masha danki na e pueblo di Aruba cu a acompaña nos awe nochi pa celebracion di San Francisco de Asis.